Sve ovdje sam zauzeo. Nema da bude. A po brojevima se prodaju. Pazi, tamo snima se. Tu ću ja sesti da mogu malo noge boli. Šta je? Kaži mi da se to ne mogu gledati. Gotovo. Nema je. Uzmi, uzmi! Kreni jedan na njega! Tako lako da dođe. Idi sad, idi! Idi! Karton mu daj! Kartone! Mišelić, Tako ispadne pičko. Ja je peše, ja. Edi, pa nije duca pita joj materina. Idi! Dobro da si mahao, gospod sudac. Dobar su dečki. Dobro! Evo! Gleda! Uzmi! Nemoj da te prejebe tu! Čisti! Ovo je gol, ono sve kjerom kuca. Ovo je gol. Što god šute najbolje da gol. Ne, ovo se i teško. Oni još šuturao gol svaka gol. Četvorka. Šutira jebo u tim matom! Vidi! Offside! Ne zaleći! Penal! Bez faula, otmi! Otmi bez faula! Otmi! Evo pola. Golmane, ti si sam za domaćat lopte. Idi na njega! Evo, gol.